Kiri nteto ingi nandi, nyuma ya mukari umwe kuuragirwa barabarene Isiolo gwita Ndumuru gwita Lare, OCPD wa Igembe North Jared Marando noritie agendi mono baria bagutumira bikibiki batumire barabara iria iri na antu kurigiria gwikira uturo bwao ugwatine. Mwankira nandi gutamenyeka gitumi kia mukari uju kuuragwa niuntu guti wamba bumbite kwithirwa bugikujirwa. Hawa wenye walifyatulia risasi, tunaamini ya kwamba ni wafanyabiashara wako na biashara kule eneo la Isiolo. Jared Marando ekujira ikarika aria a muntu murume umwe kuuragwa na bunduki bari antu o bana bakirikana baumite ntere cia Isiolo gukurukira Ndumuru kuja Alare, na auragirwa karibu na Ndumuru. Akiuga utikumenyekana gitumi gia kuuragwa kwa muntu uju mwanka thaa ino, nontu kinya akuuragwa gutiri gintu aijwa. Tuliweza kupata ripoti kwamba watu wanne ambao walikuwa wanasafiri kwa bodaboda kutoka Isiolo wakikuja pande ya Lare waliweza kukutana na mtu mmoja karibu na eneo la Ndumuru ambaye alikuwa na bunduki, akaweza kuwafyatulia risasi. Mtu mmoja wa bodaboda ambaye alikuwa nyuma aliweza kupatikana kwa bahati mbaya, akapigwa risasi na kuanguka, akafariki papo hapo. Kwa bahati nzuri, wale watatu waliweza kutoroka, wakakuja katika kituo chetu cha polisi cha Mea, wakaweza kupiga ripoti kule. Haikujulikana ni kwa nini yale mauaji, yule mkora aliweza kutekeleza yale mauaji. Yaani, the motive still remains unknown. Haikujulikana ni kwa nini, sababu yule mwenye aliuliwa, hakuna kitu chochote ambacho kilichukuliwa kwake. Ugwenda akiruta mukaana kiri antu o bonthe, mathaa ma utuku mono barabara ata enu itari na antu o baingi, ti bwega kuthia utuku, nontu utimenya ugwati buria umba kwithirwa ukirikana nabu njirani. Ningependa kutoa warning kwamba wale wasafiri wetu, saa zingine katika ile eneo letu ambalo limekumbwa na wizi wa mifugo, wasiwe wakisafiri katika masaa ya usiku sana. Ikizingatiwa ya kwamba hii ilikuwa saa 3:30 usiku, na kule pia kuna vichaka, hakuna watu wanaishi katika hili eneo. Hili eneo letu tuko na zile, tuko na proliferation of small arms, yaani ile tuko na hizi bunduki ndogo ndogo ambazo zinaingia katika hili eneo, na unaona saa zingine ndio tunasumbuliwa na wizi wa mifugo. Hilo ni jambo moja ambalo linaweza kuwa linachangia, sababu yule mgaidi ni mmoja wa wale ambao inaaminika kwamba wako na hizi bunduki haramu, na ndio saa zingine wanatatiza watu pale chini. Kuma Igembe North, Western Class, Chabari.